So' rotto li cujuni. Gne la faccio cchiù. Mo proprio gne la faccio cchiù. S'ha da taglià. Tu te la senti? Eia, tapponato. Non so deo, tu e sei. Ma chi mi sti a per culo? Che tengo la faccia non decisa. A me mi fa morire l'indeciso. Davanti a una femmina non sa se sa calare i pantaloni. Ah, ecco, stanno imbruciati tutto quanto. In te sull'asa. Arresta babasone, questo non abito mai a femmina. Lo zio, non ci sta niente da ridere. Io ci stingo male. Ti vengo a fare, ti vengo a fare mo. Tu stai quieto, stai quieto, come lo fai? Stingo a pensare una frega di tempo. E sci, e no, e sci, e no. Oggi ne sa, domani si vede. Mo basta, sono rotto il cazzo. Chi messo qua, lo tre? E che cazzo ci mettono qua? Tanto fai dai, io cazzo, vera Michele, ma non si la poteva in culo. Ma questo da dove cazzo è uscito? Ma chi è? Si può sfidare questo, ci potete fidare? A chi si fida? Questo, tu non mi sai pagare, come da te, come da me. E te ti credo. Firmati, sentimi. Ah, basta a tagliare sti cazzo di patane. Tu ma senti a me, io sono venuto qua apposta. La fa tu, le ma fai io e te. E le ma fa mo. Lo strumento macchinario di portare. Fermo, cazzo, tapponato. S'ha da tagliare! S'ha da tagliare! Mo s'ha da tagliare! Allora, oh, grande capo, cazzo. Brutto pezzo a merda, cazzo. Brutto porco, brutto mano, cazzo. Brutto cazzone che sei stato. Brutto pezzo di Porco che non sei già, cazzo! Cazzo! Una cosa! Una cosa merda che sei stata! Sei solo porco, cazzo!